Halo, Om Swastiastu, ampura niki sinyal tiang ilang-ilang puniki gangguan. Ampura pisan. Inggih tiang lanturang, ampura niki Ibu, ampun suksema niki Ibu, ampun bergabung niki sinyal tiang ilang-ilang niki Ibu. Inggih tiang lanturang krasa lek di tangkahe muane buka tapelin sawireh dadi anak muani tuara ngelah pipis. Bas keliwat lacur ulian lengit megae. Mara neked di malun dagange, muan tiange suba barak biing, jejeh nyan Luh Ayu Citra mablanja liu. Sawireh tiang tuara ngaba pipis liu, ditu Luh Ayu Citra tuah nyemak es mamba dadua. Luh Ayu Citra ngrekang dompet, nyemak pipis, lakar mayah es mamba. Tiang iseng matolihan, tingalin tiang dompetne Luh Ayu Citra liu misi pipis satus-satusan, buin cara janine misi kartu magesek lelima. Enjuina tiang es mamba abesik teken Luh Ayu Citra. Tiang mabudi mayahin, nanging tuah ngaba pipis 10.000 rupiah. Nyan anggon mulih tuara genep. Mara aketo tiang ngipi, saget suba enten. Sambilang negak di ampike, tiang mapineh-pineh tekening dewek padidi. Nguda kene lacure dadi anak muani. Tuara nyemak gae, tuah ngandelang pipis rerama. Sabilang tiang pesu tuah nagihin rerama, marasa gengsi nyemak gae maburuh. Krana tiang suba tamat SMA, suba maan ijazah, lek tiang nyemak gae maburuh, apa buin numbeg di uma. Memen tiange suba puntag-pantig nyemak gae, apang ada banga tiang sabilang wai. Konden buin mayah cicilan montor, krana tiang lek ngajak tunangan melali nganggon montor tua, ditu ngetel yeh paningalan tiange. Buka sakadi ujan tuara ada gulem. Suba telah kupine acangkir, saget dingeh memen tiange makaukan. "Dek, Dek, Dek, ngudiang ngeling ngopi?" Memen tiange ngaukin tiang, krana tepukina nglier paningalan tiange mapangenan, ngisiang cangkir misi kupi, bin sada ngeling. "Sing, Me," tuah amonto pasaut tiange. Memen tiange ngaukin tiang, Orahina madaar sawiréh dedaaran di paon suba pada lebeng. Tiang nyagjag ka paon madaar, tolih tiang mémé tiangé ménggal-énggalan madaar, sawiréh lakar maburuh nyuun nyuh anak milu maderep. Seka ané miluina tekén mémén tiangé suba pada teka. Tiang dot milu, nanging tusing juari, pisagané krana tiang tamatan SMA. Lek magaé maburuh. Ento ngawinang tiang kalunta-lunta tuara ada tetujon. Mémé tiangé ngorahin tiang ngarapin tegalané ané ban nyakap. Nemulain sarwa taru, apang ada, apang tusing tagiha tekén ané ngelang. Tiang masih tusing nyak krana marasa lek numbeg di tegalé. Dék, awak cai tuara ngudiang-ngudiang. To sakapané temulain biu, apang ada anggon rainan. Bedikan mémé meli biu. Lek tiang numbeg, Mé. Nah, lamun cai tuara nyak buung mémé ngorahin. Suba ada duang tiban gumi sakapan mémé tiangé tusing karunguang. Lantas teka ané ngelang guminé ngajak tukang ukur tanah, sawiréh lakar adepa. Mémé tiangé mara teka uli maburuh, ningalin pondokné suba misi tulisan, orahina ngugang, sawiréh tanahé suba adepa tekén ané ngelang. Buin maniné buldoseré suba ngugang pondok tiangé. Mémé tiangé nyerit ngeling. "Pak, sampunang nguganga pondok tiangé. Dija mangkin tiang ngoyong?" Nanging munyin mémé tiangé tuara runguanga. Mémén tiangé ngeling sigsigan. Tiang milu ngeling. Nanging tiang tusing bisa ngomong, apa krana makelo tanah anaké tuara mapulahin apa-apa. Ditu tiang marasa tekén déwék suba tusing ningehang munyin rerama. Magretgotan tiang ngaba baju lakar magedi. Yéh paningalan tiangé ngrebes pesu kanti maliah di pipiné. Montor ané cicila tekén mémé tiangé suba tagiha tekén surumé. Krana tusing nyidang mayah, kéné upah tiangé lengit nyemak gaé, pamuputné tiang sengsara buka kéné. Ngrémék tiang majalan ajak mémé tiangé. Uduh Ratu Betara, nguda buka kéné nasib tiangé. Napi sujatiné pelih tiangé? Suba doh pajalan tiangé, tusing karuan lakar maan tongos. Saget guminé suba peteng tur lakar ujan. Tatité suba magrudugan, yéh ujané nyansan ngedénang. Tiang ngengsig di betén punyan cemarané. Makudung bandon biu, awak tiangé ngilgilang buka cara pitik bengil. Mani semengané tiang enten, bajuné suba etuh di awak. Munyin kedis crukcuké suba ngocéh. Matan ainé suba masunar galang. Ada anak ngaba mobil ngririn tiang tur ngaukin mémé tiangé. "Bu, mriki menék." Jelanan mobilé magagan. Tepuk tiang ada anak luh jegég negak di duri. Mémé tiangé jejeh menék, lantas jagjagina tekén supir mobilé. Lantas mémé tiangé ajaka menék, tiang milu nutug. Mara neked di tengah mobilé, tepuk tiang Luh Ayu Citra negak sambilanga mplalian HP. Tiang lantas matakon tekén Luh Ayu Citra. "Niki Luh Ayu Citra nggih?" "Nggih, Beli. Péh, engsapin Beli tiang." "Ten, Luh, Beli kari inget." "Béh, tumbén tepuk tiang Beli. Nguda kéné nasib Beliné mangkin?" "Ulian karma palan Beliné, Luh." Tuara ningehang munyin rerama. "Nggih, Beli, ané sampun liwat, baang liwat, mangkin kenehang idup Beliné ané baru." Luh Ayu Citra makenyem tekén tiang. Krana Luh Ayu Citra suba ningeh orta, tiang suba tusing ngelah pondok ané lakar anggon nongos ngoyong. Luh Ayu Citra ngorahin tiang ngoyong di umah kontrakané ajak mémé tiangé. Tur baanga gaé dadi tukang jait baju. Mémé tiangé mula ngelah kabisan nyait baju uli dugas enu bajang. Tiang mlajah masih dadi tukang jait baju. Suksema nggih, Luh, sampun nulungin Beli ajak mémén Beliné. Nggih, mawali, Beli. Sira nika ané negak, ané dados supir, Luh? Nika kurenan tiangé, Beli. Tiang sampun ngantén dugas kalén Beli pidan. Mirib Beli ajak tiang kondén jatu karma. Ampunang sebet nggih, Beli. Engsek tangkahé ningehang munyin Luh Ayu Citra. Suba duang tiban tiang ngoyong di umah kontrakan Luh Ayu Citra, sambilang tiang magaé nyait baju ajak mémé. Sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Widi, anaké ané lakar nyait baju nyansan ngliunang. Sinah pipis ané bakatang tiang ajak mémé genep anggon meli baas tekén mayah kontrakan, ajak nyicil mesin jaitné Luh Ayu Citra. Enu masisa abedik tabungang tiang. Lemah peteng tiang nyait baju, sawiréh anaké ané mesen baju ngliunang. Ada ané ngaé setélan PKK, baju setélan ogoh-ogoh, tur ané lénan. Ditu lega keneh tiangé ningalin mémé makenyem maan ongkos nyait baju. Sakéwala ada ané sebetang tiang, krana kondén nyidang ngaénang mémé bagia, tur ngelah umah padidi, krana nyén nawang buin pidan tagiha umah kontrakané, Apang tusing paling tiang ajak mémé ngalih tongos ngoyong. Tusing krasa galahé suba peteng, tiang marérén nyaét baju, bangkiang tiangé sakit negak uli semengan, kanti kapeteng né jani tiang lakar nganasang bangkiang. Apang segeran bayuné mani bangun semengan. Kukruyuku, kukruyuku. Munyin siapé suba makruyuk. Tolih tiang jamé suba jam 5, tiang ngedébras bangun. Tolih tiang mémé suba bangun maluan, suba ngidupang api, lakar nyakan. Tiang laut masugi dogén, suud kéto nyemak sampat, lakar nyampatang luu. Suba suud nyampat, tiang nyagjag ka paon, tolih nasiné suba lebeng tekén jukut kelor maklik-klik. "Dék, ngaé banten saiban malu né, suba lebeng nasiné." "Nah, Mék." Tiang nyemak don lakar ngaé banten saiban, suba pragat lantas bantenang tiang. Suba suud mabanten tiang ajak mémé medaar. Suba suud medaar, sambilang ngetuhang lima tiang ngorta ajak mémé indik lakar ngaé toko baju. "Mék, Dék ngelah keneh lakar ngaé toko baju. Éngkén, luung to, Mék." "Apa? Ngaé toko baju?" Mémé tiangé nandruhin. "Ao, Mék. Dija cai ngalih tongos lakar ngaé toko?" "Nah, kanggoang malu ngontrak, Mék. Nyén nawang buin pidan, suéca widiné ditu nyidang meli tanah, tur bangunin umah apang gelah padidi." "Nah, yén kéto keneh cainé, mémé setuju, Dék." "Nah, Mé, tulung-tulungin acepang majeng ring Ida Sang Hyang Widi, apang setata rahayu tur kaicén merta." "Nah, Dék." Suba jam 8 tiang laut magaé nyaét baju, kéto masih mémé. Galahé suba abulan liwat, tiang maan kontrakan umah mudah, ditu tiang payu ngaé toko baju. Ada bekel tabungané, ento anggon tiang modal meli baju. Kasuén-suén, nyansan ngliunang anaké demen meli baju di toko tiangé. Kéto masih anaké ané lakar nyaét baju. Sabilang wai tiang mabakti ngaturang parama suksema majeng ring Ida Sang Hyang Widi. Sangkaning Ida tiang nyidang ngelah toko buka jani, yadiastun ban ngontrak. Sawiréh joh pajalan tiangé ngalih tongos toko, uli tongos tiangé ngoyong, tiang meli montor abesik apang énggalan neked. Sawatara dasa tiban tiang magaé ajak mémé, namunang pipis apang nyidang meli tanah. Jani tolih tiang pipisé di buku tabungané, suba ngliunang, tiang makeneh lakar meli tanah tur ngaé umah. Apang tusing buin ngontrak buka cara jani. Sekondéné tiang meli tanah, tiang maorahan malu ajak mémé. Jagjagin tiang, mémé tiangé sedek nyét baju. "Mék, Mék, Mék, dék makita meli tanah, tur lakar bangunin umah. Apang tusing buin ngontrak buka cara jani." Méh, aéng gegedén cainé nagih meli tanah. Ija aliang pipis, Dék? Hehehe, tenang gén, Mék. Dék ngelah tabungan abedik, uli bati ngadep baju. Ento lakar anggon Dék meli. Nadak sara makebios, yéh paningalan mémé tiangé ningehang munyin tiangé buka kéto. Sawiréh nepukin pianakné nyidang kanti meli tanah, uli idup sengsara ané dugas ipidan. Yéning iraga jemet magaé apa buin sih Ida Sang Hyang Widi Wasa, pastika nyidang ngisinin apa ané aptiang. Tiang langsung ngusapin yéh paningalan mémé. "Yé, ngudiang eling, Mék? Né rejekin tiang ngajak Mémék." "Nah, Dék, bagia pesan keneh Méméké ngelah pianak buka cai. Nyidang buka cara jani, sakéwala eda nyén engsap ngaturang bakti, mangda iraga setata rahayu. Nah, Mék, Dék setata ngingetang tur nglaksanayang piteket mémé." Tiang peluka tekéning mémé, krasa bagia di keneh tiangé, nyidang nepukin mémé makenyem. Buin manené, rahina Redité. Ajak tiang mémé malali ka Kebun Raya Bedugul. Apang tusing magaé dogén bakat kenehang, isinin masih malali kapah-kapah. Semengan, tiang suba majalan ka Bedugul. Neked ditu, tiang jalan-jalan ajak mémé, sambilang mabakti di pura ané ada ditu. Sing krasa, saget suba sanja, tiang budal. Sambilang tiang negakin montor lakar mulih, tolih tiang ada plakat misi tulisan tanahé ento madep. Misi masih nomor tilpun ditu. Lantas catet tiang. Suba neked di umah kontrakané, lantas tilpun tiang anaké ento. Marasa cocok argané, laut payuang tiang meli. Sangkaning pasuécan Widi, tiang nyidang meli tanah di gumi Baliné. Apang tusing tanah Baliné, kasuén-suén telah. Apang tusing pianak cucuné, buin pidan kéweh. Ngalih tongos maembon. Buin abulané lantas bangunin tiang umah. Yadiastun nu nganggeh buin abedik pamelin bahan bangunan, ento cicil tiang sakabedik. Yadiastun cenik umah tiangé, ento tuah umah padidi. Ditu sing buin ngontrak cara jani. Sambilang tiang muka toko baju, ajak ngaé tongos tukang jait baju ditu. Tiang maklebeh, makelo asana tiang tusing taén matemu ajak Luh Ayu Citra. Apa suba ngelah pianak apa kondén? Krana si duri matemu, dugas di jalané ritatkala nuduk déwék tiangé ajak mémé. Inggih, nika cerpén tiang rahina mangkin, sané polih giliran puniki ngwacén. Matur suksema majeng ring para pamiarsa sareng sami sané sampun nyarengin tiang. Sedurung niki tiang sineb, yéning wénten iwau ritatkala tiang ngwacén cerpéné puniki, tiang nglungsur agung rena sinampura pisan. Majeng ring sang sané sampun wikan ring sastra Bali modern, nunas tiang mangda didik tiang, mangda bénjang pungkur, prasida tiang mawali makarya cerpén-cerpén sané becik, tur tiang matur suksema pisan niki majeng ring Suara Saking Bali, Bangli Sastra Komala, Pustaka Ekspresi, taler Sanggar Burat Wangi Bali sampun nukung acara puniki. Inggih, sapunika sané prasida aturang tiang rahina mangkin, titiang sineb antuk ngaturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih, suksema pisan niki majeng ring para pamiarsa sareng sami.